Di baknya sudah kita pasang. Yang kita pasang di sini. Nah, coba dilihat nih. Mohon maaf ya. Semoga saja hari ini banyak dapat dikarenakan sungainya pada mengering. Jadi cuman ini yang tersiksa airnya. Semoga saja burungnya mau mandi di sini. Mantap. Oke, jadi kamera kita taruh di sana ya. Semoga saja burungnya mandi dan burungnya mandi kerekam kamera.